música tiene un poder transformador enorme a nivel individual, pero también a nivel colectivo. Cuando los chicos entran a nuestros centros de formación, comienzan un proceso de generación evidentemente de competencias artísticas, pero también de habilidades para la vida, habilidades socioemocionales, habilidades de convivencia. La campaña Sinfonía por un Perú Mejor lo que busca es unir a la gran comunidad nacional, personas, instituciones, empresas, a sumarse a nuestra causa, porque nuestro trabajo se orienta justamente a desarrollar una mejor sociedad, un mejor país, a través de la formación musical gratuita en niños.